Quell'altro dove è? E' un cuore Poi c'è questa che dice le nate in casa e poi l'hanno buttata la Eccola qui E se non vieni tu mi aiuti io non riesco così Tanto troppo Io lo so bella mia Però sotto c'è l'occhio E tu ne hai perso uno, vero? Un pochino Attenta cattatina ce la chiede Ecco gli è uscito il mucchino Ma fatte già gli è uscito il mucchino Visto con terra sicuro Mi pare che via il leone